Sobse poila Isor ke dangor dhanyabad di ase. Aro moi ase, moi la naam ase Hilamgole Jeleng, Peren Nagaland pra ahi ase. Aro moi kobole mon ja tu, moi logote pra ki bhal ase, ami kobole mon ja ase. Ekta manu tu brain cancer thakise. To itu manu tu tai laga kapra bi lagabo napare, pakla hoi kena thakise. Itu manu tu tai la ama aise, tai la ama tu ahi kena, "Itu moi la mota ke ki bhal kuribo?" koise. Moi bi eku option dibole nai hoise. Itu karne apni la mota ke kiman sal hoise huda time te, 4 sal hoise, kapra bi nalagai kena enia koa time te moi, "Thik ase, enia ase," koile detox tinta moi dise taike, "Detox age kuri dibi, itu piche te tai la brain karne moi ki kuribo lage," moi itu sai kena moi memory search tu moi taike dise. 3 mohina karne moi taike pura course dise. Aro etia tai khai ase, 2 mohina chuli ase. To etia tu khai kena tai tu ekdom bhal hoi kena, poila kapra bi nalagai, naberai thaka tu etia tu bera bole bi town te berai kena ahi ase. Aro moi etu iman khushi pai kena etu pra kun kun hoile bi moi khan tu moi laga experience ase, etu detox age kuribo lage. Etu age kuri na moi nijor bi khai kena detox khai kena bhal hua ase. Etu karne moi manu ke etu pra bia khan harai di kena bhal feel kuribole lage.